PGR long de la so putha ka che song tum phan ni kai ta chuning ri lo la so parang da high power committee ni li ke sengali uliram terang a proposal abari me a minister abari me mele as general secretary barim alang le proposal teng pensi high power committee ke dake Dr. Jointorong pita dolo Dr. Mansingrong pita dolo Dr. Dharam Singh Teron ta dolo Johnson B ta dolo la pen KSA ro phota dolo MP ta dolo ni sia chairman lo odak chingwai sar huliram terang mata dolo chingwai sar pensi kopi pia sang dengma high court case do bomo hot banket documents nang pino original documents banket council long ta bedelo revenue office ta bedelo lasi original documents ke hang high court lasi la longji ne pusi hu Darjeeling da piridam lo la prang hota ekta dukok ta hai pulo la pe da Guwahati da piridam Shillong da piridam lo la pen ke ko abhak dum pulo da ta pondet pusipur Darjeeling da da le piridam lo Sikkim da piridam lo la pen ke ko Shillong da piridam lo Guwahati da piridam lo la pen ke Delhi da piridam lo api hu London ta Elvin Teron pen Dharam Teron la phansi ke toisi Central London Lower London la pen ke la hinia museum long ka peram dal North London la pen Central London la pen South London a museum long ta peron piriam lo da bang ke aprang abarim British tum ke da kachari hot a documents la khorsing terang pen chenglok aprang ari sui jang tum gono phan kang thum ka te la he photo ke long ya documents long ya sita la so PGR original documents long le da la si ni tum chedan bom lang la pen ani sige chunvek ji la penil to proposal ki pie da ke PGR long ke non ke airport la si la airport yong si government pen nang gan bek pola ke la dolo pulong de la ke thagle bek pola ke dam bek nang ko la si le tum ka ching ki je than son si kes ke hai ma hola tum da cherap te tu nang pola tum ta abudi nang ri nang ko sar the pang cholong le kes chedan la nikan dolo hai delo thagle del ke nang tum theklong lo ke lang judu koloni ben khan bosti Ninkan ye thom bag do aprang tharle hoilo high court PIL case pidelo na stop check lo loge ne tumako chedan ninkan thom pi hai delo itum tharle la bhare mondir bhare masjid bhare building aim ta tharle al kente la pen langkai janta ram ya tum lo case pidelo loge ko itum hai delo phi bangke chekloyon thro ka phi ke tharle thidelo lasi haiji la pen ke dake mo mesen na saing de tum klem long ako lang tum yong si ako ning hang lo prong te hokpet pulong dil tu pulong sinang cerap cetu tu nang po kalima kalang